Hello. Entute tengteng, a masa in i Toupa Jesu Khrist min in a itna chibai kon buk masa hi. Pathian deihsakna leh hehpihnate dong in a tuzan i online sermon te sunzom thei nawn din i om a, hampha i kisa a, thak in a Toupa min i phat ahi. Heutute a hon lemgelna toh kisai in a, toh kiton in a, i online sermon hi nitak teng hi nawn lou in a, a tangpi Thursday nitak, ninga ni nitak in a sermon hong om dia, huan a Tuesday nitak pen ahihleh sermon a om leh thu tuam, program tuamtuam, video i chi mai diam a flashback khong, ahihkeileh la lam a kithuahkhawmna khong, bang huan a sermon an leng a omlou di chihna hi tuan lou in a, tua dan deuh in a, Tuesday huchiin a kikoih a. Thursday nitak, ninga ni nitak, online sermon a om dia, huan a zinghal Kiginni nitak dak 8 in a, sermon piching a om nawn dia. Heutupa Reverend Chinkhen Gopau in a hun hon laksak dia. Huan a Pathian ni zingkal, zing dak 10 leh kim pen, a biktakin Evangelical Baptist Convention, EBC nuai a, Sunday School, piching Sunday School, Rom laikhak, laibu sutna, Bible Study Sunday School, heutupa Reverend V Khamvum in hon laksak dia. Huan a, nitak Sunday nitak dak 6 leh kim heutupa Kamchinkhup in hun hon zatsak dia hi chih hi tukal a kizat di dan ka hon puan lawk ahi a, na thei khalou bang i om kha leh i na chiamteh di ahi. I tuzan in a thupi ding in a khanloh a hun ta chih hi ka hon tel a. Ka gen nop tampite'n i na man khin din ka ngaihtuah, i thupi i muh mai in leng. Huan a i Laisiangthou i sim di leng ana thei khinsa din a ka hon ngaihtuah a, Bible toh na kisukha mun mite a ding in a. Huai ahihleh ka hon sim pah ahi mai dia. Romte bung 13, tang 11 a kipat in a 14. Romans chapter 13, verses 11 through 14. Romte bung 13, tang 11 a kipat in a 14 ka hon sim ding ahi. A thupi hichiin a kikoih a, Khrist ni a hong naina. I sim pan ding. Huailou in tu bang hun ahia chih na thei ua, ihmu khanloh a hun mahmah ta chih na thei uhi. Tu in zaw i gintak tunglai sangin i hotdamna a nai zaw ta ngal a, zan a bei dekdek ta a, khua a vak dek ta hi. Huaiziakin mial a thilhihte paikhia in a, vak thuam in a i kithuam ding uh. Sun a om bangin kilawm takin i om ding uh. Zu dawn buai leh zu kham a omlou in, huk leh kingaihhat a omlou in, kilai leh kihaza a omlou in, Toupa Jesu Khrist in kithuam zaw unla, na sa duhgawlna uh piching dingin bangmah kibawl kei un. A thu i simkhiakte a thakin Toupan i tanchet a dingin a hon vualzawlsak ta hen. Pathian kianga panpihna thumna i nei di. Ka biak uh leh ka bel uh Pathian, na hon hehpihnate, na hon dongsak a, na hon musak a Toupa, na hehpihna hunte na hon hihsausak lai a, tuzan in a, na thute, na awte, genkhe thei ding, ngaikhe thei ding a hun lemtang na hon bawlsak a, vanzatte leh kichup tak na hon pia a, na hon bawlsak a, tuate tengteng ziakin Toupa, a masa in kipahthu kon gen uh ahi. Tuzan a na thu ka gen di uh hi Toupa, bangmah ka hi kei, kei na sikha na khut siangthou ah, na vanzat din a thakin kong kikem, kong kilan ahi. Ngaihkhiakna tutphah na tute, inn mun a ana ngaite, paungaihna tungtawn a ana zakhate, sepna mun ah hiam, room sung hiam ah ana ente tengteng leh ana ngaikhate tengteng a ding a tuzan khalam a kalsuan thakna, huan a Toupan na mel kon zon thakna uh a hong hih theihna dingin, na thu kigen dite Toupa, midangte a ding a ngailou a, kou mimal a ding a sang a hinkhiakpih thei dingin, na thu hon vualzawlsak in, chi'n a panpihna kon ngen uh ahi. Ka vanzatte uh leh ka bangkim uh na khut ah hong kikemsak in, Toupa Jesu Khrist min in kong thum uhi. Amen. I khovel hi hun haksa ahih kawmkawm in a i hampha i kichi a. Himahleh hi khovel hi Kei mihing ngaihtuahna hi a, Pathian in bangchidan a hon pi dia bel ka thei kei a, bangchidan a khovel hong paitou zel dia bel ka thei kei a. Himahleh ka ngaihtuahna ah, tulaitak a khovel situation, tulaitak a khovel dinmun bang ka et chiangin hi, a lungzinhuai ka sak mahmahna khat a om a. En lechin nang leng na theih, i theihsa ahi a. Pathian thu hi hong man tam deuhdeuh di a bang a unaute. Tun bel online a i hi a, recorded ahi thei dia, YouTube a i ut hun in a lut, i lut thei tham dia. Himahleh, bangchik chiangin a mipi biakkhawmna om thei nawn dia. Bangchik chiangin Toupa phatna i neikhawm thei nawn dia, mipi kikhawm in a. Ahihkeileh bangchik chiangin i camp te, bangchik chiangin a i crusade, i program saisate. Mimal tak a kei bangin leng, Toupa hehpihna toh program, kum bul lam a mite hon chialna tuamtuam. Tu June kha bang a leh tampi om himahleh a vek a dinkhawl phot in a om a. Kei lou leng midang, huan a i saptuam vai himhim a, koi pawl, koi pawl a. Tukum a di year plan tampi i koihkhia unaute, i sem thei kei ahi. I gen nop chu, huai a year plan i bawl lai khawng in a, hiai hih ni, hiai sai ni, hiai kha in i chih lai khawng in a, tua i thil tua di kuaman i thei kei a. Himahleh zang theilou in i hong om maimah a. Pathian thu hi a man tam deuhdeuh a unaute. Pathian thu hi vang hiaihiai din a hong kisa ahi khalam a. Huan a salam ka ngaihtuah chiangin a, i coronavirus a khovel a buai lai in a, United States a George Floyd ziakin a, mi vomte khat police in a, a soisa i chi diam a, amah sihna tungtawn in a, khovel hi a buai a, US kia hilou in a, gam tuamtuam in protest bang a bawl ua, violent mahmah in a, huchiin a khovel, coronavirus sang a leh news i et leh huai lam bang a hong tam mahmah nawn ta. Huan a kingiktuahna gam leh gam khenkhat, India leh China bang, ahihkeileh US leh China bang, ahihkeileh gam tuamtuam, Middle East i chihte khawng leh i chihna a buai a, huan a virus a buai loute, protest a buai loute, khau khup khau pe i chi diam, huaite'n ana subuai zel a. Huai a tel khaloute cyclone bangin a hon subuai zel a. Unaute, en lechin i khovel hi khanloh hun ahi chih hi a chiang mahmah mai a. I chia galmuang a, tutkhawl a, ihmu a, hiai a khanglou i chih chiang salam a ihmutna gen i hi kei a unaute. Khalam a, kim leh kiang a bang thil tung a, khawl di, mawk om muang theih hun hilou di hi ve aw chih kingaihtuah leng uthuai sa mahmah i hi. Ka gensa bangin kei pa ziakin zing chiang a tung di, kha nawn a tung di ka thei kei a. Nang leng na thei kei a, i Toupan khovel bangchia hon pi dia i thei kei a. Himahleh i et chiangin a hun nanung a Laisiangthou a kigente, ahihkeileh hun nanung a hun haksa a chihte khawng unaute, tungtou, tungtou, khat khit khat zangtou i hi maimah di aw, chih khawng ngaihtuahna om mahmah ahi. Huchia khovel a om lai in a nang leh kei bang dinmun a i om a. Laisiangthou mun nih kon sim masa lai di. Exodus bung 32 tang 9 ah hiai i mu a. Huan Toupan Mosi kiangah, hiai mite ka mu ta a, ngaiin, mi genhakte ahi uh. Israel tate Toupan a theilou mahmah, rebellious, helhat, mi genhak, sappau a stiff neck a kizang a, ngawng khauh i chi mai di, kihei sawmlou, lungtang sukhauh genna ahi. Nasepte bung 7:51 ah leng, Stephen in a Juda mite a genna ahi a, mi genhakte, lungtang leh bil a zeksum louhte aw, chiklai peuhin Kha Siangthou na dal gige uh, na pipute uh hih bangbangin na hih nilouh louh uhi. Stephen in a Judate hichiin a gen a, Pathian in Israelte a hehpihna, a zahngaihnate leh a thuakzohna toh veh gige, hel gige himahleh, lungtang sukhauh a Pathian thu ngei ngailou ahihdan a genna hi. Ei leng hou i hi maimah di aw unaute tuzan in. Sermon 70 leh chih val kigen khe ta hi a, online himhim a. A ngeingei, a ngeingei in a om kha lai diam chih ka lau mahmah unaute. I Laisiangthou in mi genhakte, stiff neck, lungtang khauh, ngawng khauh, kihei sawmlou himhim a hon chihte lak ah i tel kha dia aw. I gam, i society, i nam tua bang a gen di Toupan a ei mite, ei kei leh ei singtang mite, term khat, thumal khat zang di hileh, hiaite, hiai thumal a hon zat khum maimah di aw. I leh unaute tuzan in a, khovel a thil tungte ziak bang leh na ngaihtuahna hon zang thak inlan, khawl di, mawk lungmuan hun hi nawn kei ve aw, khalam thil ah khanlawh hun hi ve aw, Toupa zon hun hi ve aw chih i ngaihtuahna i zang thei diam? Hiai a lungtang khauh ahihkeileh stiff neck kichi, a science ahihkeileh huchibangte a kitheihtheihna chu i na ngaisin di, i hi kha di, kei leng ka hi kha di, unaute, i ki en sin uh. Huai lungtang khauh mi gen hak a chihte chu unaute, mahni dik kisaknate, kibawl nang kimuloute kha lungtang khauh chih ahi. Ahihkeileh kuamah thugen hiam, mite thuhilhna ngaih peih louhnate khawng, limsak louhnate khawng leh lungtang khauh genna hi, stiff neck. Gen hak hel hat. Huan a min a diklouhna, a diklouhna a kigen chiang a, aw, himah ve aw maw, kong kibawl aw chih sang a, defensive mode a om den in a. Chia kha, pang a pang mai in, kigen dik teitei a, a hihkhelh a weakness hiam, a diklouhna hiam, pom sawm lou a, pang a pang mi khenkhat om a, huaite kha, mi gen hak, mi luhlul te genna ahi. Huan a bawl dikna a za nuam kei di ua, huan a bawl dikna gente, bawl diktute leng a muhdah thoh di uai. I gam hihna, i gam dinmun hihna hi kha diam? Ahihkeileh kisik, kibawl, kikhek utna tel hetlou a, Pathian kiang bang a thumthum. Mahni hinkhua kikhek sawm lou a, Pathian lam ngat sawm lou, Pathian deihdan a hin sawm lou ahihleh thumna bel nei zel sam. Christian ka hi kichi leh Pathian deihdan a hing ut hetlou na hileh unaute, mi gen hak, lungtang khauh na hi ahi. Huan a, Pathian lau lou a, a thupiak lah zuih sawm lou, zui nuam lou himahleh, amah akipan kepbitna, venbitnate leh a vualzawlnate bel a deih a deih na hileh unaute, i gam hihna hi mai lou hiam? Vualzawlna chu de deih leh Pathian pen deih lou. Mi gen hak, mi luhlul, mi lungtang khauhte hihna hi huai. Huan a, Pathian thugente bangmah lou a ngaihna. Pathian thugente chiamnuih bawlkhumna. Kei kia kong kigen ahi kei a unaute. I gam hihna en sin di. A himhim in a kon gen sin, hiai thumapi hi toutou phot dan in i ngaihtuah dia. A himhim in a, thu hoih la hoih, thudik tampi hiai mun a kigen khiak lai a, kua hiam khat thumal gen khelh hiam, thuvual gen khelh hiam khong pi bawl a, maw, video clip bang bawl a, thehzak a, kipak teitel ve. Hichituk a thu hoih, la hoih, gen sak khiak, zuih ding a tam lai a huai thumal khat khong buaipihte hi unaute. Huai in chu maw, Pathian i ngai hou chihna hi. Kou thugente hon soisa dan a kingaihtuah kha na diu chihna. Na theih di uh chu a thu ka gen pau Pathian, a lauhuai Pathian leh a siangthoupa thu leh Pathian soisa hi kha di hi unaute. Kou bangmah ka hi kei ua. Ahihkeileh Pathian thugente, hiai online sese hilou a, Pathian thugente bangmah hi kei uh e hi mah unaute. Himahleh a lauhuai mahmah chu, a thu ka gen pau, a thu a kigen pa leh a hihnate unaute. A mite, Pathian aiawh, i chi diam a, Pathian vanzat dan a hiai khang a om kha, kihi ahih khak ziakin unaute. Kou, ahihkeileh thugen mite, hiai mun a thugente hi hen a. Tu khang a thugente tungtawn a Toupan, a mite, huai mite zang a mi houpih ahihleh unaute. Den chiang Pathian mitsipna i sukhak di hi, lauhuai ka sa mahmah ai. Kingaisang un, hon ngaisang un, hon thupi bawl un chihte hi kei unaute. I gam, i thugen i ngaihkhiak dan himhim leh i lungsim a dik in a dik nawn kei. Kibawl sawmna di om nawn lou in a, amau leh huaite leh huaite leh chi'n a, a gen thei lah i tam a, a gelh thei lah i tam a, WhatsApp group te a, Facebook a gelh thei, a gen thei i tam, unaute. Huchi dinmun a i om lai in unaute, Toupa'n hon houpih mahmah leh uthuai sa in a, hiai hi thumapi leng hi kawm in a, lungtang khauh leh Pathian limsak lou, Pathian lau loute characteristic hihna ka hon gen ahi ai. Huaiziakin a, a lauhuai mahmah dang chu, Lianding thugen, Damkhothang thugen, ahihkeileh Niangsangching thugen dan a na ngaih uleh unaute, Toupa aw hi dan na za ngei kei dua. Kou gen ahi kha mah inteh. Himahleh unaute, huai mite tungtawn a Toupa'n hon houpih hi ve aw, hon veh hi ve aw chi a, na zak a, na ngaih a, na zuih theih leh unaute, nang a hampha hi ding na hi. Khatvei thak, Pathian thu hong kigen a zuite chu mi hampha hi pahpah hi mai unaute. Huaiziakin nang na na hamphatpih kha ta hia? I lungtang khong i sukhauh kha maimah hia, chih hi kingaihtuah leng uthuai sa. Khanlawh a hun ta, bang ziakin, hun nanung ahih ziak e ve unaute. Dak ging dia kisa ihmu mu lai, kichi chu maw den cha hong kilap leh, time up a bell hong ging leh, kisa man lou buai gawp di hi unaute. Huaiziakin i Toupa hong pai nang nai mahmah ta hi a, Sam in a i chihna na gen a, Psalm 90:12 a, ka damsung nite uh simdan hon siamsak in, pilna lungtang ka neih loh hialna ding un. Ka damsung nite uh, teach us to number our days. Ka damsung nite uh, khat khat a Monday zang khial lou dingin, Tuesday zang khial lou, chih simdan hon siamsak mahmah in aw Toupa. Den chiangin a, ka nite na hehna na thangpai nan ka zang bei kha di. Unaute, Jesu ana ngai di leh. Jesu hong pian di i Laisiangthou in a gen a, a hong piang khin ta, tung khin ta. Jesu Khrist si ding ahi chih i Laisiangthou in a hon pia a, a si khin ta, Good Friday a om khin ta. Jesu Khrist han akipan ni thum ning a thou nawn di ahi Laisiangthou in a gen a, a tung khin ta, Easter Sunday, eke Resurrection Sunday i zang khin ta. Jesu Khrist misi lak akipan thou di in, van a kahtou nawn di ahi chih leng i Laisiangthou in a gen a unaute, a kahtou khin ta, a tung khin ta. Khat in a sam. Jesu Khrist hong pai nawn di ahi, huai pen kia in sam ahi unaute. Huaiziakin khanlawh hun hi mahlou hiam? A hong paina di hun lah i thei kei a unaute. I theihlouh ziak tak mai in a, i Laisiangthou in a, Nasepte bung 1 tang 11 bang a, nungzuite'n vanlam en tou a, Jesu meipi kawm a lak tou a om lai in, lamdang sa a hichia vanlam a et tou lai un, puan ngou silh nih angelte a hong kilak ua. Galilee gam a mite aw, lau kei un, mangbang kei un, patau kei un. Tua mit a na muh mahmah, nou mit muh mahmah, huai lengtou Jesu Khrist meipi kawm a mangpa, huai dan chet mah in hong kik nawn di hi chi ve unaute. A hong kik nawn kei chih thu leh lai. Hiai ka gen chiang i neu apat i zak ahi non chihsak maithei. Dik mah. Ken leng ka neu akipat Jesu hong pai nawn di ka zak ahi. Himahleh unaute, huai lai sangin chu tun a nai zaw ta ve. Dik mah, huai lai pek a kigen hi mah e. Himahleh ni khat ni khat in i naih hiaihiai ahi chih i a hon musak mahmah hi unaute. Paul in a i gen bang in i Laisiangthou i simna, tu bang hun ahia chih na thei uh ahi. Ihmu khanlawh hun ahi, ihmu khanlawh hun mahmah ta. Hiai salam a ihmutna gen ahi kei a, khalam a thazoih a omte, spiritual lethargic kichi. Laisiangthou sim peih lou, ahihkeileh biakna, ahihkeileh Pathian lam a tengteng dal gai vek, lim nawn lou, ahihkeileh tui nawn lou a, hichia om dap maite, vut bang a, vut tute, chi ni. Huaite kha, ei, hong kisuhal ua, den chiang a, i hun uh nai mahmah ta hi. Bang a chi a leh, tu in zaw i gintak tung lai sang un, huai laite sang in a, i hotdamna uh a nai zaw ta. Hiai a khalam hotdamna gen ahi kei a, pianthakna gen ahi kei a, piangthak sate adia kigelh ahi a. Huai tuh taksa pumpi tatna, thupisakna. Pathian in a hon khekna, thupisakna. Ahihkeileh Pathian kiang i pai di hunte a nai ta hi. Zan a bei dekdek ta a, khua vak dek ta. Huaiziakin hun kinoh ahi, a chi hi. Unaute, hiai mun a i gintak tung lai sangin kichi kha. Pumpi tatnate hih thupi a i om ding hun a nai ta. Pathian mai a kemtu hihna, steward i hihna toh kisai a account i piak di hun a nai ta. Gingtute leng thukhenna chi khat om thou ahi unaute. Vangam lut leh lut louh di thukhenna i nawn kei. Himahleh Khrist thukhenna tutphah kum 7 gimthuakna leitung a om laitak a simultaneously huai laitak mah vanlaizawl a mi siangthoute ni hun zat di khat om ahi. Huai pen Laisiangthou tua i Bible a a gen ahi. Huan a Paul in a hun a chih tulaitak khovel kisa lellel, siatna sang mahmah himahleh huai bei dekdek ta ahi, sawt nawn lou ding ahi, unaute. June ni 4 kha thak i mu a, gen dandan in gen leng Toupa hong paina di ni khat, ni khat a neh deuhdeuh hi. Gen dandan in gen leng na sih ni di naih deuhdeuh na hi. Gen dandan in gen leng Pathian ma na din di unaute naih deuhdeuh hi. Huaiziakin Paul in hun bei dekdek ta hi, ana chi ahi. Matthai 24, tang 37, 39, 42, 44 a kalkal a ka deih teng kon lakkhiak ka hon sim di. Mihing Tapa kong pai ding chiangin, Noa dam lai nite bangin thil a om ding hi. Tuichimpi tun ma nite in mite'n ne in a dawn ua, zi leh pasal in a kizong tou ua, tua bangin lawngpi sunga Noa a lut ni dong a om uhi. Tuichimpi hong tung a, amaute khempeuh a lakmang dong khua phawk louin a om uhi. Mihing Tapa hong kilat chiangin tua bang ahi ding. Tua bang ahihmanin kiveng un. Kei Toupa bang hun a hong pai ding ka hi hiam chih na thei kei uhi. Tua bang ahihmanin noute zong kimansa in om un. Na lamet louh hun tak un Mihing Tapa kong pai ding hi. Unaute, i Toupa Jesu Khrist kampau ahi. Hileh sign, Toupa'n a hong pai di chiangin chiamtehna bang hiam khat hon pe masa ve kei leh, a sign, huchia hileh nang hong pai, na hong pai dek chia kou kon theih theihna di un a, ka na theih khol theihna di un. Sign, chiamtehna, bangbang. Dang bangmah a gen kei a, ka hong pai di chia maw. Noa hun lai ngaihsun un. Noa hun lai a bang ziak a tuichim tungsak ka hia? Noa hun lai a bang ziak a tuichimpi a Pathian in a gawt ahia chih ngaihtuah unla. Huai hun lai a mite chu bang, ne in a dawn ua, unaute, an nek tui dawn gen ahi zenzen kei a, zu leh khamtheih sa, zu leh sa bualna, orgy den chih leh i gen suk dite, thanghuai tak a omna ahi a. Huan a, zi leh pasal in a kinei tou a, kizong tou a kichi, nupa kiteng, numei pasal kiteng maimai hi kei a. Toko huk om khin ta unaute. Mi tangval khat toh mi nu, ahihkeileh mi pa khat toh nungak khat, thanghuai tak a sexual immorality, ut dandan a omna gen ahi a. Huai hun lai ngaihtuah un, huan a bang a chia a dang hon gen nawn a. Noa in a long a bawl a, huai a lawngpi sunga a lut tan khua phawk louin a om chi ve. Ngaihsak mawngmawng lou i, Peter laikhak a Noa diktatna thugenpa a chih leh chu unaute, long a bawl kawmkawm in thu a gen chihna hi. Hei, den chia Toupa'n tuichim tungsak di ahi ve, nou leh kisa ve ua, kisik ve ua, chia long bawl kawm a gen hi di ahi unaute. Himahleh khua phawk lou kichi, khua phawk lou khat kia thu va gen di unaute. Khua phawk lou khat om henla, hiai ka ma hong kipuk henla, bang na chi a, na dam zel hia, na min bang a chin houpih leng khua phawk lou in chu hon dawng theilou di ve. Leh khua phawk lou kichi maw. Kipuk a khua phawk lou unconscious gen hilou in chin lungtang tak, lungtang khauh. Thugen ngaihsak louhna a, a gen dan a hiai gen hiai lam a pawt. Bangmah ngeingaih louhna genna ahi a unaute, i tulaitak dinmun hi mahmah lou maw hiaite tengteng. Ne in i dawn a, ut leh dai in a unaute. Zu leh khamtheih i gam sung a khawk mahmah. Numei pasal kal thanghuaina i chih chiang a khawk mahmah hi a. Huan a khua phawk lou. Hiai zahtap kum tampi a Pathian thu i zak takte unaute tuni tan dong a ngeingaih lou a i om chu khua phawk lou toh i kibang. Jesu'n a huai hun lai a bang ziak a tuichim tung a, a khovel en unla, huaiziak Toupa'n a khoih ahi. Huai dan chet in kei ka hong pai di chiangin khovel huchidan a hong om di ahi, a chih leh unaute, a tung nai kei na chih om hia leh? Hiai pen om kha nai kei ve aw, Jesu hong paina di a criteria, a item tangtung sak masak di, a om kha nai kei na chih om hia, hon hilh di leh. Hichi om kha nai kei ve aw na chih om zenzen hia, khelhna toh kisai Jesu'n mihing tapa kong pai di chiangin. Noa dam lai nite bangin a chih bangin unaute. Hun nanung a kigente khat leh a tangtung lou a om nawn kei a. A daltu ding leng khat leng a om nawn kei a, hong pai nai kei chih thu leh lai. Huaiziakin a, hiai ihmu khanlawh hun hi unaute, hiai hehpihna hun hi. A biktakin a, yes, hiai Laisiangthou tu piangthak sate, khalam a zoi gawpte, khalam a bahse gawpte, khalam a keu gawpte, khalam a thazoi gawpte, kisuhalh ta ua, program om dek ta hi chi a kiphawnna ahi a, huchi kawmkawm in unaute hotdam hi kha nailoute. Tuzan in a i om hiai thugen ngai khate lak ah. Na hinkhua ut bangbang a zang lai di maw, dak bei dek tai ve, time up dek tai ve, chihna hi unaute. Calling, sapna nanung hi ahi unaute. Huaiziakin i lungsim pe leng. Huan a Paul in a hon gen suk a i Laisiangthou ah. Zan a bei dek, khua vak dek ta, i sim suksuk chiangin a, bang kigen hiam i chih leh. Tang 13 a sun a om bangin a hon chi a. Sun a om kichi chiangin a, zan bei dek a chih leh a gen nop chu, A tangpi night dress, zan luppih silh leh ten i nei a. Zan luppih toh sun nileng a om i om din ka gingta kei a. A om leh om kha zenzen kha maithei tutuam. Himahleh a tangpi lup dek chiangin sun a i nasep van i ompih van tengteng kisuah a night dress i silh a. Huchiin zingkal a i night dress te mah i suah thak a, i sun a i naseppih di hiam, i khosakpih di hiam, vante i kithuah mai. Hiai i Laisiangthou sun a om bangin a chih. Nitak a i puannak silh i night dress te i khek bangin a, mial nuai a khelhna i nasepte, Pathian deihlouh dante suahkhiak a hun ta unaute. Sun khovak a om a, i hinkhua i zat bangin a, i dress uh i khek uh ngai ahi. Huai chu bang Pathian deihdan dress a last chang 14 a hon gen a. Khrist in kithuam un a hon chi ta unaute. Hileh huai i kithop theihna ding a paihkhiak di, mial thilhih paihkhiak di a hon gen chi gukte. Saulou lou i en suk lai di unaute. Huaite tu khatna ah, mial thilhihte paikhia un a chi ahi. Mial thilhih a hon chi a, huchi leh sappau hiai i et chiangin a orgy kichi. Thanghuai taka poisak bei a gamtatna ahi. Thanghuai taka numei pasal kal leng ahi dia, ahihkeileh zu leh khamtheih toh kisai leng ahi dia, mahni ut bangbang a dan bei bang a omna genna leng ahi unaute. Numei pasal kal a koihkhiak ding, tawpsan ding. Ahihkeileh, a text in a gen nop dang chu hichi'n hon gen lai leng unaute. Party, ut dandan a numei pasal kal thanghuai taka omnate, zu leh khamtheih leh zu khamnate, dawi leh kau thil lamte toh kisai. Kibumna, dawi biakna, thanghuaina, angkawmna, tokohukna, homosexuality, pornography, tuate tengteng mial nasep mial thilhihte. Unaute hiai kuate kia kigen a, piangthak Christian saptuamte kiang a. Piangthak sa tua bang a bual kha i om hia leh unaute tu zanin. Hiaite Toupan hahsiang un, mial thilhihte paikhia un a chi ahi. Huan a nihna hon genna chu zu dawn buai leh zu kham a omlou in a hon chi. Zu dawn buai leh zu kham a omlou in. Laisiangthou ah zu a kinak gen mahmah a. Khenkhatte'n i khamsiat kei nak leh huai dawn cheuhcheuh bang a poi chi. Huai kha nang ngaihdan ahi. Leh nang ngaihdan Pathian in hon koppih ngeilou di chih ka hon gen chian di. I Laisiangthou ah zu khamsia leh khamsia lou a khen kei Toupan khelhna hi a chi. Zu ka gen chian beer leng a tel ahi chih kon gen chian. Galatia bung 6 ah zu mun nopna, zu khamna a chi a, a Greek pau pharmakeia kichi ahi, drugs chihna ahi. Huan a Kilakna 9:21 ah mi bumna a chih kha, pharmakon a zang nawn a, huai chu khamtheih toh kisai a kibumna a, kisukbuainate genna leng ahi a. Kilakna 22:15 ah bumhatte a hon chi nawn a, hoi pharmakoi a kichi a Greek pau a. Huai leng damdawi khamtheih zang a. Unaute zu kia a gen ahi nawn kei a. Huai toh kisai a nasemte genna leng ahi. Huan a zu leh khamtheih tuamtuamte'n, unaute, kidek zohlouhna, mahni kithununna a that gai vek ahi chih i theihsa hi. Hiai kha Setan in vanzat in a nei mahmah i gam sung ah naupang chikchik leng. Ahihkeileh, nitaklam kuan in a Tedim, Khumuzamba lam a pai mah di unaute. New Bazar a pai mah di unaute. Kei theih teng kon gen zual ahi. Red Cross Road ah ka veng lam uah pai mah di unaute. Tu chiangin a, khovel lockdown ahih ziakin a, mi tam hia tawm hia ka thei ban nawn kei, nidang bang a huai nitaklam ni nem kuan khawng bang, Pathian ni sun nung khawng bang a huai lampi i tot kha leh, huai kimvel a i va om kha leh unaute, zu dawn di, zu duh, zu lei di, kiphu nawn i tel. I veng sung ah leh tam lua inte unaute. I gam sung maw, hiai Setan vanzat khat ahi a, nek leh dawn tungtawn a khemna chi khat ahi a, Pathian mel, Pathian lim leh mel kiban a hon suksiatsakna ahi a unaute. Pathian thangpaihna sukhasaktu ding a ei a vanzat, a zat khat, hiai zu leh khamtheih ahi a unaute. Huaiziakin a hiai bang a na bual kha i om kha hia unaute, tuzan in Toupa min in ka hon ngen. Khalam kia leng a subuai kei a unaute. Khalam kia subuai lou, salam a ding mahmah leng. I pumpi mahmah a ding a leng. I mi kizoppih, i relationship midang toh, te toh i kal a ding i leng. Siatna khawk tak ahi chih hi. Tuzan in a phawk thak ni. I theihsa himahleh phawk thak ni. Ana ngai di unaute. Zu hiam, ahihkeileh bangbang hiam te an kam lim nang bang in a i hih kha maithei a. Himahleh a hong sawt tak chiang in a, an hon nesak theilou tuh a hong suak maimah a. Ahihkeileh an ne zoulou in a hon koih maimah hi unaute, an kam limna dia i dawn pen. A tawp lam a chu an leh hon nesak zou nawnlou. Ahihkeileh taksa chidamna di, damtheihna dia dawn cheuhcheuh di, melhoihna di i chi a unaute. Huai nak sang in taksa a hon nesia a, a hon suzawngkhal gai a unaute, aman a hon leh nek ta ve. Khenten, lawm bawlna di, kilawmtakna di, huai i ngaihtuahna toh hi ei kha maithei mahleh unaute, a gah ne thei ve leh, melma bawlna a hong suak a, kisiat kibalna a hong suak maimah ve leh, lawm bawl sang in. Ahihkeileh lungsim a haksatnate, puakgikte, dawn zangkhaina di bang i chi kha maithei. I hih tham himahleh unaute, lunggimna a thuah in a vai uai a kik pen a hong bei chiang in, nuam i sa tuan kei hi. Khenkhatte'n, kipasalsakna, pana dan in i ngai a, kithupisakna dan in a, changkanna dan in i dawn ahi kha maithei unaute. Himahleh na ngai di, khosung leh mi nautang lak a hon sumualphoutu ahi a, hon mindaisak maimah a, dinmun i hihna simmohhuai tak leh bangmahlou a hon koihtu ahi ahi. Tu sawng zan te, tu sun, tu ni te khawng in leh i thei ve leh, a viral mahmah. Hon sumindai a, hon sumualphou ahi. Ahihkeileh khente'n hangsanna di, maingalna ding in i dawn ahi kha maithei unaute, a khonung gu i thuak chu i gamtat in thil poi tampi, bawl dik theih nawnlou, bawl dik theih nawnlou ding, kisik tuntunna ding a hon semkhesak zaw maimah ahi. Hangsan mah hang, himahleh a gah kisik tuntunna ahi. Khenkhatte'n i kicontrol zoh nak leh, i khamsiat kei nak leh, i kidiscipline zoh nak leh, chi'n i dawn ahi maithei. Himahleh na ngai di unaute, i kidek zou kei a, i gamtatte, i omdante, i paukamte a hong sia, hoihlou pipi, a kilawmlou pipi, thil poi tampi hon semkhesak. Kicontrol zou tuanlou. Ahihkeileh nu leh pa leh inkuante tung a helna, hehna, thangpaihna, genkhiakna dan in a, i dawn ahi kha maithei a, huaite i kha maithei unaute, ngai di leh, i helsante, i hehsante, i kitomsante'n, i nat i damlouh chia a hon kep maimah uh a leh ngaih ahi. Inkuan tamtak kisiatna. Nupa tampi kisiatna. Tagah tampi a omna. Gentheihna, maizumna, mualphouna tuntu ahihmanin unaute. Hiai a awk bual kha na om leh Toupa min ka hon ngen a. Na khalam leh a susia, na salam leh, na khovel leng subuai gai ahi. Khanglou in. Ngaihtuahna chim i nei lou tel ahi. I ngaihtuahna i zang dia. Khawl di. Hiaite Christian-te ahihkeileh kei, hiai a kibual thei kei. Ka kisuksiang hun, Pathian ka zon hun ahi, i chi thei diam unaute. Huan a, hiai Christian-te lak a ka zak khat ahi. Ana ngai aw. I lak a huchi om kha hia. Ka piangthak ta a, zu ka dawn kha cheucheu zel a, hileh bang a poina. Ka hotdamna la subuai lou a, chia kisiam tan tak a zu dawn. Khamtheih hi. Hileh hiai na ngai lai di leh. Piangthak lou, zu dawn lou tampi a om lai a, Jesu neilou, hileh mi hoih piangthak leh hilou, hileh khamtheih guihtheih a kibual lou, mi tampi a om lai a, nang piangthak zu dawn thei khat, bangin a kisiam tan na di. Na pianthakna leh hon en thak mai aw. Huaiziakin a kisiam tan theih chi hilou ahi. Piangthak lou, Jesu nei nailou, mi hoih zu leh khamtheih bual lou tampi a om lai a, nang piangthak zu dawn khat hoih kisa lai di. Huchi om theilou ahi. Huaiziakin unaute, i Bible in a zu dawn buai leh zu kham a omlou in a chih kha. Huaiziakin hiaite tengteng kikoih khiak di, kihahsiangna di a hon gen a. Huan a khat a hon gen suk nawn chu i Laisiangthou in, huk leh kingaihhat a omlou in chi ve. Hiai a huk kichi chu sensuality, zahmoh lam leng gen ahi deuh unaute, zumna himhim omlou a, zumna himhim neilou a omna leh kiphokhiak ngamna genna hi. Huk leh kingaihhat a omlou in, kingaihhat den chih gen suk dia. Khovel a, khovel se ta mahmah mai a siangsiang in a Pride Parade i chih. Pride Parade kichi chu gay toh kohuk te'n a, numei leh numei kingai, pasal leh pasal kingaite, poisakna omlou a, lampi bang zui dupdup a, mahni hihna leng zumhuai sa lou a, maw kisaktheihna dan a ngai a, kisawnnate khong gen ahi a. Celebrities, lasa siam minthang taktakte, film star, Hollywood star, Bollywood star te, koi hiam a award hawmna program te ah, stage a, a music video te uh en lechin unaute, taksa phokhia in a, huchibang a omnate khong genna ahi a unaute. Paul in a huai dante copy kei un lan, huai dante ngai leh ngaisang kei un na chi hi. Tulai a hong thang, TikTok a thang mahmah a, TikTok challenge. Ei Christian te lak ah leh om dia ka gingta ta hi a, a viral kei chih thu hi din ka ngaihtuah a, ziak chu zalam a khat, i group khat ah kipost khat om hi ve. A mel singtang mi ka sa mahmah ahi kei leh lah, i Toupa'n leh hon ngaidam hen la ka gen khe lah hi leh. Hileh ka et leh, ei singtang mi ka bang ka sa mahmah. Huai tuh bang ahia chih leh, TikTok challenge tulai a om chu invisible challenge. Khat tuh My Heart, bang, My Heart Goes, chia music khat hong om in, huchia kha, i taksate hong kilak a hong omna. Invisible pen ahihleh, hichia bang hiam hon hih duah a, a camera, a apps in a huchia hon pe di, a chianglou a hon pe din amah vuaktang a na om chihte. Hiaite khong kha khovel hih ahi a unaute. Ei Christian te lak ah leh i om kha mahmah di chih ka lau mahmah a unaute. Hiaite khong gen ahi a Paul in huk leh kingai a taksa pholakna, poisak louhnate, a like a tamna dia, follow a i hauhna di bang, ahihkeileh mi hon comment di khong, ahihkeileh minthan ut ziak khong a taksa phokhiaknate unaute, Bible in hua mahmah ahi. Piangthak loute'n hih leh poi kei kon chi phot dia, Toupa'n a hua hi tham. Himahleh Pathian tate hiaite ah kihih ei bual theilou, ei hih theih hilou ahi unaute. Ka tuailaipihte aw, naupangte aw. Huaite kia sehseh hilou a, mahni khong kila a, maw taksate khong lak a, Facebook hiam, status hiam khong koih a, bangbang hiam WhatsApp khong a, bangbang hiam group khong a, koihna om kha uh hia unaute. Piangthak ka hi kichi a huai khong a bualna om uleh tawp in. Tawp in. Ei Christian te adia hi theilou ahi huaite. Huan a, kivel thakna di om dia hi. A ziak chu i taksate Pathian na bawl di uh kha Pathian temple ka temple ahi chi tai ve. Man a leisa na hi ua, na pumpi un a, na kha un a Pathian pahtou in chi ve unaute. Huaiziakin ei huaite ah om theilou di. Huan a TikTok i ka hon gen lailai in a, hih theih tampi om a, tuamtuam hih theih tampi om. Hileh, hiai khovel huai mahmah thilte. Lam hiam ahihkeileh lam leng a sia ka chi pumlum kei unaute. Sensual tak a, kilawmlou tak a lam a om lou tel a, kichei dan leh kilawmlou tak a huai a kilak a, kapkhiak a om thei, huaite ei Christian te hih di hilou ahi chih ka hon gen thakthak ahi. Huan a ban a unaute kihuk leh kingaihhat a chia kingaihhat kichi kha. Hiai a, Greek pau a lupna genna hi a. Huan a, King James Version bang a chu chambering kichi chu bang room sung khat, ahihkeileh room khat genna, pindan sung khat genna, huai chu bang numei pasal kal kipolhna ahi. Bedroom sung. Lupna tung a numei pasal kal kipolhna thanghuai tak a lupkhawmna gen ahi a. Hiaite tengteng huk leh kingaihhat a omlou in a chih chu Christian te, hiai a leng i bual kha om ahi dia unaute. Piangthak ka hi kichi a, biakin leng kai zel a, thum leng thum zel a, himahleh hiai a bual kha i om zenzen a unaute tuzan in a. Numei pasal kal a thangtatnate, homosexuality te, pornography te. Ahihkeileh kitenna ngaihzamnate, zi khat sang a tamzaw neih poisak louhnate. Om mah e, i society a om ahi. Poi leng sa lou, kisawng ngam lai leh om ahi. Hiai tengteng. Hiaite chu khatveivei piangthak kei ua inteh ka chi ut di khop phial in ka ngaihtuah hi. Zuau gen poisa lou. Ahihkeileh angkawmnate numei pasal kal a. Zawlsai, tuzan in i om kha hia. Mahni zi loupi khong, saisai i om kha hia. Mahni pasal loupi khong. Unaute. Toupa'n a hon thei ahi. Ka hon ngetna chu halh a hun ta, thohkhiak hun ta hi, hun nanung ahi den chia, a kikhel kha man di chia, hon chial dek ka hi. Bevennate, khovalnate. Unaute, piangthaksate tua bang a bawl kha i om leh, Pathian serious ahi. Bangziak a tuichim tung a numei pasal kal khelhna a khawk luat ziak? Bangziak a Sodom khopi Toupan suchimit a numei pasal kal a khawk luat ziak? Pathian serious mahmah e, diakin a. Hebru bung 13 tang 4 bang a tuh, kitenna pahtawi in om henla, mi tengteng lak a kitenna pahtawi, hiai kitenna chih leng numei khat toh pasal khat kitenna hi, homo te, lesbian te kitenna gen ahi kei a. Numei khat leh pasal khat kitenna, Pathian bawl kitenna pen zahtak in om henla, pahtawi in om henla, himahleh angkawmte leh kingaihhatte, angkawm a chih chiang koppih neisa midang toh bualte leh kiteng lou peuh utdandan a omte ka ngaihtuah ding ahi chi ve i Toupan. Huaiziakin Pathian a serious mahmah unaute. Na kisik kei ngeingei leh unaute, itna toh ka hon gen ahi a, kisik in hileh na dam di, na kisik kei leh den chia thuak di, Toupan hon khoih di ahi. Huaiziakin tua bang i om kha leh, thanghuaina lam a na puk a na bual i om leh, tuzan Toupan a hon sam. Khanglou o, khanglou o, thou o. I khovel en o, huchi theih hun hi nawnlou ahi. Kisuk siangthou a Toupa lam naih hun hita hi unaute. Huan a, hu leh kingaihhat omlou in a chih zoh in bang gen a, kilai leh kihaza omlou in a chi ve. Hiai a kilai kichi leh kihaza kichi a kizom dan in i gen dia unaute. Kielna chidamlou genna hi, unhealthy competition. Ei lak hi diakin ka ngaihtuah phial ka chi. Kielna chidamlou, unhealthy competition. Tungnung zaw kituhnate, a khatna a pan teitei sawmnate, midangte lohchin hiam, midangte thilhih hiam a ei ana thangpaihnate, midangte toh kitehkak ziak a midangte huatnate, midangte demnate leh midang elnate, lemna deihlouhna genna leng ahi. Pankhawm sawmlou a kidemtuahnate, kimohsak tuahnate, thuneih kituhnate ahi. Langpang hi den a, a sia kideihsakna lungput ahi. Mimal a leh i innsung innkuan a hichi om kha hia unaute? Ahihkeileh i society a, organization lak ah, i nam sung ah, i gam sung ah a om hia? Kituak thei mahmah lou. Huaiziakin hiaite tengteng i Laisiangthou in mial thilhihte paikhia un, a chi ahi. Huan a tang 20 leh i paisuk leh, Toupa Jesu Khrist in kithuam zaw unla chi a unaute, Jesu a bangchi kithop dia? Huai a nin ei a mial thilhihte koihkhia a i kithopna di chu, a siangthouna a kithuam ta ding. A etlawmnate, a ngaihhuainate kithuam ta ding. A nunnemnate, a kingaihniamnate kithuam ding. A itnate, a lainatnate kithuam ding. A ngaihdamna hauhna a kithuam ding. A diktatna a kithuam ding. A thuakzohna a kithuam ding in a i Toupan a hon ngen ahi. Unaute, Pathian lauloute tungah hichibang a mial thilhihte paikhe nuamlou a Pathian deihlouh dan a hinkhua zang kichi hi Toupa a lungkim kei ahi. Romte bung 1 tang 18 kon sim sin. Thutak diklou taka dalte, Pathian limsaklouhna leh diktatlouhna tengteng tungah van akipanin Pathian hehna a hong kilang ta ngal a chi ve. Hiai in tu bang gen hiam i chih leh, Eden khelhna akipan tuni tan a mi piangthakloute tung leh Pathian lauloute tungah, khelhna a bualte tungah Pathian a heh nilouh nilouh ahi chi ve. Unaute, Pathian thangpaihna thuak ngam, face ngam di, maituah ngam dia kigingta na hi hiam? Pathian heh lellel, continue, continuous. A hehna kha paitou lellel ahi a chih leh chu unaute, khatveite a hehna a kholkhawm pen i tungah hong kisungbuak khak di lauhuai ahi. Den chiang a thangpaihna taktak kisik nuamloute tungah a hong tung ding ahi unaute. Huaiziakin hehpihna hun ahih ziakin Pathian in hon khoih pahpah lou ahi zaw a, a hehnate kholkhawm in den chiang a lompi a thuak di hi mai in a, i kisik thei diam chih hi Toupa lam ah i kingetna hi, i khanglou thei diam? Huan a piangthaksate leng den a ka gen bangin, piangthaksa khelhna bual lailai i om leh unaute kihahsiang hun hi petmah ahi. Korin nihna bung 5 tang 10 ah hichi i mu a, michih pumpi a i om lai a i thilhihte a sia a pha Khrist thukhenna tutphah mai ah hihlata om di chi ve. Huaiziak a gingtute'n leng judgment chi khat, thukhenna chi khat kinei thou ahi. Utdan a om thei, utdan dan a om thei kihi thah lou ahi, piangthaksa. Huaiziakin kihahsiang hun ahi chih hi mangngilh kei leng. Unaute, Pathian leh a thugente hiam leh a Pathian thu na chiamnuih thei maithei. Na hih vengvang thei maithei ahi. Himahleh Pathian ma na ding chia, huchi theilou ding ahi. Huaiziakin a, Sodom Gomorrah, Toupa'n a sukchimit a. Kuamah in a a ngaihsak louh lai ua. En uh, Lot in a a makpate kiang a, i Toupa'n tuzan i khua, i Toupa'n tuzan i khua gawt dek, soisa dek, hon khoih dek ahi a chih lai un a, ana nuihsan uh ve unaute. Nuihsan na un chin maw, Pathian thu ana nuihsan na un chin unaute, huai zing i chi diam a, ahihkeileh huai zan a, Toupa'n khoih thouthou ahi. Noah in a long a bawl a i theihsa bang in a, kum tampi a bawl a, mite chiamnuih leh dong mahmah inteh. Mite chiamnuih buk leh hi mah unteh unaute. Pathian thu leh Pathian nasep chiamnuih bawl mahleh unaute, a thuak thouthou e, Toupa'n khoih thouthou ahi. Na kisik a na kibawl kei leh nang leh, ei leh i thuak thouthou ding unaute. Huan a i thilhihte i kisiamtan thei maithei a, i tou mipi mai a, ahihkeileh mi mai a, leh nang leh nang na kisiamtan thei maithei. Leh Pathian ma na ding chia na kisiamtan thei nawn kei dia unaute. Huan a gospel i chih, gospel i chih kikhekna hi. Kisikna, pianthakna dia poimoh mahmah ana hihna sese. Mi a pianthak chia kikhek uh bang ziakin kisikna dik a om chiangin a. Unaute, kisikna kichi Toupa'n a deih mahmah a, den a ka gen lungtang sukhauh lou a, lunghei a, ngawng khauhsak lou a, kihei a, Pathian lam ngatna ahi a. Huaiziakin a lungtang khauh gen hakte i hihlouhna dingin unaute tuzan in a i kisikna uh tampi om din ka ngaihtuah uai, ti den chia ban a gen suk lai di ka hi. I Laisiangthou a Jesu Khrist in a hongpai masak a a message masa penpen kisik un, vangam a nai ta hi chi ve. Lunghei un, tawpsan un na khelhnate uh. Huai kisikna chu Laisiangthou mun bangzah kon sim di. Khelhna nutsiatna, lunghei a Pathian naihna genna hi. Matthai bung 3 tang 2 ah, Johan in a, Baptispa Johan in a, kisik un vangam a nai ta, chi in a, Judea gamdai a thugen in a hongpai chi. Ahihkeileh Nasepte Peter a, Peter in a Nasepte bung 2 tang 38 ah, huan Peter in a kiang uah, na khelhnate uh ngaihdamna dingin lungsim khek un, a chi, kisik un. Paul in Nasepte 17:30 ah, Pathian in i theihlouh lai khong bang a kitheihmoh bawl a, himahleh tun a zaw gam chiah mi tengteng kisik ding thu a pe ta. Unaute, Pathian in maw, a deih masak maw, kikhekna, kisikna hi. Huaiziakin a tuni'n a i lungtang i sukhauh het kei di uh, Toupa lam ah i kihei di uh. Chih hi kingetna hi lailai ahi. Jesu kampau, Luka bung 13 tang 5-na ah, hilou e, ka hon hilh ahi, nou leng na kisik kei uleh huchibang mah in na mangthang vek ding uh. Nou leng na kisik kei uleh huchibang mah in na mangthang vek ding uh hi chi unaute. Kisik kichi bang chihna lunghei genna hi unaute. Khelhna nutsiatna genna hi. Tuni'n i kisikna di, ka kibawlna di, na kibawlna di om din ka ngaihtuah a. Michih i kibawlna di om din ka ngaihtuah a. Nang a om kha hia unaute, tuzan na kibawlna di ana ngai di pate. Pathian lam ah i taimang a, i taimangna tuh. A khente zu dawn, a khente zu ah i taimang a, a khente laiden ah i taimang a, diktatlouhnate, nekgukna leh golhguknate, sepna ginomlouhnate leh chihtaklouhnate i taimang a, biakna limsaklouhnate ah, innsung zi leh tate kemlou a mohpuakna ngaihsaklouhnate ah, ahihkeileh innkuan, innsung sang a khotang, ahihkeileh khovel vai a buai a haichilhnate ah, numei pasal kal ah hi hen aw, nungak zawlsai ah buaina pate i taimang, i ngawng uh i hei uh ngai di hi Toupa lam ah. Banah nute, sum leh pai deihtaknate, tate sang a thil dang buaipih zawknate, i phone a i kha thei a, i nekzonna i kha thei a, sil leh ten neih leh lam, ahihkeileh i huante leh i kha thei a, i pakte leh i kha thei lai a, i thil duh, i deihte leh i kha thei lai. Ahihkeileh Laisiangthou sim leh thumnate ngei ngaihlouhnate nute i taimang a. Tate khalam sinsakna awlmoh louhnate, polam kivatna sil leh ten kia buaipih a taimang a. Innkuan innsung a tekpi tekpu kep dite ngaihsak louhnate a nute leh i taimang ahi, kisikna di Toupa lam ah. Hal a hun ta i thohkikna di unaute huaite ah i thohna di om mai. Tate aw, nu leh pa thuman louhnate ah, nu leh pa zahtak louhnate ah, khamtheih guihtheihte ah, numei pasal kal thangtatnate ah, Pathian limsak louhnate ah, a min pua Christian hihnate ah, mobile game te, game tuamtuam, ka hon min loh kei di. Huaite i haichilh a, i mu man lou zen in, lup hun thoh hun chih leng omlou in unaute, i hinkhua uh i zang uhi. I taimang lua uh Pathian a kipat. Mahni ut bangbang a om utnate ah Toupa lak ah i taimang uh ahi unaute. Nam heutute, nam makaite, a kua pawl, a kua pawl ka gen kei, ei singtang mite. Dinmun, thuneihna, sum leh pai, ang masialnate. Mahni hamphatna ding a hih nak leh nam leh mipite'n thuak leh leng khawksak louhnate. Tungnun kituhnate, kielnate, unaute, sum leh pai a kineksiatnate, tagah genthei meithaite nelhsiatnate leh neksiatnate ah i taimang a, unaute. Sum leh thau, thagum a vaihawmnate, sum sinna dikloute, kihuatnate, phuba kilakkhunnate, a sia kideihsakna lungputte, biakna leh Pathian limsak louhnate, Pathian deihdan kantan pai pel zen a gam leh nam itnate in a unaute i taimang uh ahi. Khohausate, khomite sangin a, khosunga mi, i khomite sangin a sum a pai i deih zaw a. Khomite genthei leh poisa lou di zen in a khatveivei i khosung i enkai ahi. Fund tuamtuam, government fund tuamtuamte kaihkawi heikawinate ah, unaute, Pathian lauhlouhnate ah, khohausate. A dang kon gen lai di. Saptuam, kua pawl, kua pawl ka gen kei. Pathian lam a i khanlawhna duh om din ka ngaihtuah unaute. Saptuam heutu makaite, upa ordainte leh semtute. Dinmun leh thuneihnate a lungkim sukkhak maithei ahi a unaute. Ahihkeileh belamte liam leh bai, nelhsiah a om leng, veina leh awlmohna nei nawn louhnate. Khalam a keu gawp a, sum leh muhtheih neih leh lam kitungkhete kia buaipihnate. Pathian nasem hi nawnlou a, saptuam nasem a om a, lohmuh nak leh chia lungkim suk mainate. Hoih hun toh kisak complacency. Bawl dikna za theilou, hoih hun toh kisakna. Kibawlna ding omlou bang mai a dik leh tang kisak detnate. Bible thugin zuih sang a, mimal ngaihdan leh deihdan zuih zawknate. Laisiangthou in bang a gen a chih sang, mi'n bang ngaihdan a nei diam chih buaipih zawknate. Pathian sang a, mipi kua hiam kimitmei venna leh lauh zawknate. Unaute. Saptuam neitu Pathian sang a, a saptuam a, a saptuam it a it thoh khak theih. A organization a it a it khak theih lou a lauhuai. Unaute. Huan a, a nei zou a pau thei theite thupaina mun ahi kha di lauhuai. Upa ordain, khamthei, namthei, sum leh pai a nekgukna poisa mahmah lou, hih miahmiah, biakin leng, ahihkeileh biakna vai leh maingal mahmah zel. Zawlsai thei, thangtat thei a, sumpung hawm thei a, tagah gentheite'n susia a. Saptuam sang a dinmun hihnate kia it a thuneih utnate. A title a lungkimnate. Meeting leh vaihawmna kia ut a, khalam nasepna leh bial mite veh peih louhnate. Mihing kimaivil ziak a khelhna leh khelhna chi ngam lou a. Kua hiam pahtak zonnate. I khanlawhna duh a tam. Ka kibawlna dia om kei leh, unaute, nang leh na kibawlna dia om de. I kisik duh Toupa lam, i halh thak duh. Halh hun ahi, unaute. Toupa'n hong hel, hong veh ahi, unaute. I kisa thei kei duh. Den chiangin a hoihlou a tung kha di. A hong pai ma in leng a hoihlou i gam i nam in i thuak kha duh. Huai a khonung lam a thukhenna pen ka gen leh hi nawn kei phot a, leitung mahmah leh i thuak kha duh ahi. Huan a vauhilhna ngei ngaihlouhna a poidan Paunakte kon sim di. Paunakte bung 1 tang 24 ah, ka sapa na nial ziak un, ka bante ka zak a, kuamah in a limsak kei uh. Lungtang khauhte. Himahleh ka thupha tengteng bangmah lou in na koih ua. Ka salnate bangmah na deih kei uh. Indu khasiathuai didan unaute. A mulkimhuai didan tang 26 ah. Ken leng na tuahsiat ni un kon nuihsan dia. Na launa uh a hong tun chiang kon chiamnuih di. 27 ah. Huihpi bang a na launa uh a hong tun chiangin. Pingpei bang a na tuahsiatna uh a hong tun chiangin. Lungkhamna leh dahna na tung a hong tun chiangin. Huai hun chiangin kei a hon sam ding ua. Himahleh ka dawng kei di. Thanuam takin hon zong ding ua. Himahleh a hon mu kei ding uh. Khasiathuai ka sa unaute. Isai bung 55 tang 6 ah, muhbai diam lai in Toupa zong un lan, a nai lai in sam un. I lei a i Laisiangthou ah, huai hun chiang kei hon sam ding ua, ken dawng lou di. Thanuam tak a hon zong di uh leh kei hon mu lou di uh. Huaiziakin a kisik mai in a. Tang 29 kong pai dia, huai pen BI version kon zang di. Amaute'n theihna hua ua, tangtawn Toupa lau ding tel lou ua. Ka thuhilhna deihlou ua, ka taihilhna simmoh uh ahihmanin, a gamtatna bangbang uh thuak ding ua, a thil gelte mah uh amau tungah kibung vek ding hi. Pathian thu ahi unaute. Kisik a Toupa zot hun ahi. Halh a kisuksiangthou hun ahi unaute. Titanic long thupi mahmah. Titanic long thupi mahmah. Tuahsia a tuah ma a gukvei mawngmawng warning vauhilhna mupa, ahihkeileh mutu ahi. Mihing dan gen zaw leng mupa kon chi mai dia. Titanic in a accident ma iceberg vuk khat lianpi a phuk khak ma maw unaute. Advice vauhilhna gukvei hilhial mu man hi ve. Himahleh kisa thei, lungtang khauh, kisa thei, mi thugen ngai nuam lou, kithupisak, kipilsak ahih ziakin unaute, vangsiatna a thuak ahi. Nang leh kei, i gam i nam i huchi kha di e. Bangzah vei Toupan hon hel lai din na ngaihtuah. Bangzah vei Toupan hon chial a, itna toh hon sam lai din na ngaihtuah unaute. Kisik a Toupa kiang i zot kei leh unaute, piangthak lou bang i hih lai hilhial leh chu, gawtmun a chu maw, tuan a enjoy teng om nawn lou di ve. Gawtmun a zu om nawn lou di. Gawtmun a khamtheih om nawn lou di. Gawtmun a mobile phone om nawn lou di. Gawtmun a numei pasal kal thanghuaina om nawn lou di. Gawtmun a sum leh pai nekgukna om nawn lou di. Gawtmun a power kituhna om nawn lou di. Gawtmun a party om nawn lou di. Gawtmun a group om nawn lou di. Huaiziakin Toupa thangpaihna i sukkhak mai na. Den che i kah tam di, i khasiatna di tampi sem kha hi kha di lauhuai. Huan a piangthak sate, rapture na gingta hia? Hi. Gawtmun na gingta hia om din? Hi. Thukhenna gingta hia? Hi. Pathian om din na gingta hia? Hi. Na gingta leh, huai danin hinkhua zangin. Ken leng ka zat di ahi. Mi tampi rapture om di hi chih gingta leh rapture om di bang a hinkhua zang lou. Mi tampi thukhenna om di hi chih thei a leh huai di bang a hinkhua zang lou. We live as if there is no God. Pathian om lou di bang a hinkhua kizang maw kiba piangthakte leh. Om ahi unaute. Huaiziakin Noah hun lai Toupan mite tuichim a gawt bang a thangpaihna, Pathian thangpaihna i sam khe kha mahmah dia. Himahleh e, Pathian zaw itna Pathian ahi. Kisik a a kiang zuante ngaidam a tuamdam Pathian ahi. Himahleh lungtang khauhte tung a Toupa a nem tuan tekteuh kei. Huaiziakin Peter nihna bung 3 tang 9 ah, Pathian zaw thuchiam lam a zekai kei. Kuamah manthat deih lou a, mi teng hong kisik ding deih in a, noumau lam thu a doh zou a chih ziakin unaute. Pathian chu maw unaute, mi gawt hiam, mi suknat hiam kithalawp Pathian ahi kei a. Khatvei thak. Mi gawt ut a, phetetet a, mi suknat khong, mi punish khong, mi soisak khong, kithalawp Pathian ahi kei a, mi ngaidam nuam. A kiang a zuan, a paite, na tuamdam nuam Pathian ahi zawk ziakin Toupa min ka phat ahi. Himahleh unaute hiai a zahngaihna, a dohzawhna, i limsak kei a, i ngawng i sukkhauh a, Toupa lam i kihei nop kei leh bel, a thuak tak i hi ahi. Romte bung 2 tang 5 kon sim sin. Ahihhangin na genhakna leh na lungtang kihei nop louhna hangin nangmah tungah Pathian thangpaihna na kholkhawm ahi, a chi ve. Pathian in a thukhenna diktat a langsak ding. Hi zahta Pathian houpihna i zak nung a kibawl sawm lou Pathian i naih kei leh zaw, i suah sou, i suah du mah ahi. Social ah, politics lam ah, economic lam ah, saptuam lam ah, siatgawpna, manthatna, puksiatna i tuah leh, i thuak ding mah ahi, a phu i hi. A phu i hi. Kuamah i khase thei kei di Toupa vaihawmna. Lungtang khauh i hih ziakin. Himahleh dan a i gen ven Toupa, mi khoih nuam Pathian, kithalawp ahi kei a unaute. A kiang i zot di kal, mi tuamdam di kal ngak pa hi. Leh huai pen i ngaih neu khaksak leh bel, i Laisiangthou i muh bangin a, Toupa thangpaihna kholkhawm kihi kha lel di ahi. Ka thei kei, i maban hong bangchi pai dia. I COVID-19, i quarantine center dia contain zou dia thei khang. Toupan a hon khoih nop leh, hiai virus in leh hon khoih thei inteh. Cyclone in leh hon khoih thei inteh. Uleh van a kipat thil lamdang tak kia in a i gamsung leh hon khoih thei inteh. Nang mimal leh na taksa tunga natna hiam bang hiam, genthei tak in leh hon khoih thei inteh. Toupan mi a khoihna dingin a haksa sa het kei. Hileh a kilawp Pathian ahi ngei kei a. Lungduai. A kiang i kisik di. Hon ngak, hon deih a Pathian. I halh di deih a. Ihmu khanlawh hun ta hi. Hon chi Pathian ahih ziakin a. Kipahhuai sa himahleh unaute, huai pen i ngaihkhelh khak leh i maban a i tuah di lim chi tuanlou ahi. Piangthak nailoute'n i mangngilh lou di. Toupa'n ka kha in mi sual ni lou lou di ahi chi. Chance hong kipia pia lou di unaute. Na lungtang sukhauh het ken la. Toupa lam na hon zuan diam? Huan a piangthak sa ut leh dah a om a, ka hotdamna buai kei chi a, ut leh dah a omte ana kingaihtuah thak inla. Khuavak dek ahi a, Jesu hong pai nang nai deuhdeuh ahihmanin. Mial thilhihte khovel khelhnate apan kihahsiang a hun, unaute. Vak thuam a kithup hun ahi. Huan a i omna, na i paina lamlam a Toupa lau kawm a hinkhua zat hun ahi ta ahi. Kilim bawlbawl hun ahi nawn kei a, chihtakna toh a tak a Toupa nung i zuih hun ahi ta hi. Huan a, hiai leitung haksatna, gimthuaknate ziak a lametbeite adingin ka hon gen a unaute, lametbei kisate'n, vangam ngaite'n unaute, ana kihihhatsak thak un. I lametna, i ginna a tak a i muh hun ding a nai ta a, i Honpa'n a hon pi dekdek ta ahi. Hiai khang gilou leh thanghuai tak lak ah chituam ngam a om dingin a. Ihmu khanglou a, kisuksiangthou a, Toupa lam ah kibawlfel dingin a i kingen ahi. Huaiziakin a, mial thilhihte paikhia in a chi pen unaute, tuzan in a, nang hinkhua paihkhiak di bangbang om a. Toupa deihlouh paihkhiak ding, Toupa deihlouh tawpsan ding bangbang a om a. Ihmu khanlawh hun ahi, zan bei dekdek ta hi. Huaiziakin gingtute, i kihihhat dua, i kisusiang dua, i Toupa tuak dingin a, i kisa dua hi. I lung uh i hei dua, Toupa mel i zong dua. Huai hi tuzan a i kingetna hi. A thu i gente tengteng tan chiat a Toupa'n hon vualzawlsak ta hen. Thumna i nei di. Zangaihna mangtutphatu ka biak uh leh ka bilh uh Pathian. Toupa tuzan in, na hehpihna aw, na vauhilhna aw nem ka ngaikhia ua. Mimal a ding a ka zuih theih uleh kou a hampha ka hi ding uh ahi Toupa. A lawmpi a kikhekna, ahihkeileh a lawmpi a na mel zonna zaw nangmah kha nasep ahi mai dia. Himahleh Toupa mimal a ana kingaihtuah, mimal a ana kikhek theite bel mi hampha ka hi pahpah mai ding uh ahi. Huai mi hi thei dingin Toupa tuzan na thu ka gente hon vualzawlsak in. Nangmah mel zong a kisusiangthou a, khelhna kou a omte belhte koihkhia a, na hongpaina di ngak a khovel huih nungdante en kawm a pilvang tak a Christiante hing dingin a thakin Toupa tuzan na thu hon vualzawlsak in. Genkhelh bawlkhelh a val a lek lou om leh Toupa na deihlouh dan om leh hon ngaidam in. Na deih bang kigen kha thute michih lungtang a Toupa hon houpih zom inla, ka hinkhua kikhekna hon tunsaktu, na mel hon zongsaktu, hon kikheksaktu hi thei dingin hon vualzawlsak in chi in a, thupina leh phatna leh pahtawina tengteng nang hon pia in, Toupa Jesu Khrist min in ka kong thum uh ahi. Amen.